Сенсіз арман бекер қой, көңіліңмен сырласу. Өмір саңа екен қой, кездесу мен. Короче, осында автобусқа мінеміз де қазір. Живой зоопарк. Сала, кім не десе де, мейлі, мейлі. Естігемін, естіп білім, әлі есте берем. Аман сау тұрған кезімді әлі істей берем. Әуенді тыңдасам, ойға кетем терең. Жүректен түскен сөз. Енді кірдік. Істеме алып көйді. Ардаса маймылдарды. Маймылдар тұрады жақта. Кімнің артауы? Ля-ля-ля-ля-ля. Тұрыңдар, ой. Шош кетсе бізді көріп. Батиялар келді, тұрыңдар. Страх жоқ, мұналар да, я. Фотомодер қошым. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн. Бүгін кеш байланысқа шығып, Мерс, Тойота, екі машинаны жуып, бүгінгі күнді бастаймыз. Құрмет достар, жақсылықтың үлкен кішісі жоқ. Бүгін бір кішігірім дәлелді болсын. Қандай болсын, маңызды емес. Ассалаумағалейкум, ата. Қалайсыз, ата, амансыз ба? Қалай. Аман болыңыз, 5000 теңге. Керегіңізге жаратасыз, амансыз, жазылып кетіңіз. Аха. Рахмет, даялап тебе здоровье. Спасибо, спасибо. И не хворай, и чтоб все у тебя в жизни было. Хорошо, аман болыңыз. Все, рахмет, ата. Рахмет. Әр күніміз осылай жақсылық жасау болсын. Ну че, ары қарай кеттік, басы ниет қой. Құрық қалдың маған. Халдингте бір шыққан атамайын де. Тұрым жоқ қау. Бір басқа жерлерді тұрға сияқты. Бәрі кәмпит болсын тау алмыз. Кәмпит болсын тау алмыз. Көктемнің қопырған шағындай арайлап атқан нұр таңындай жадырайды жанымда менің балғын бағымдай. Өзіңе едің тілегімде жар боп тұндың жүрекіме мені сен. Достар, ровно почти бір күн өтті, и бір күннің ішінде 1 974 000, почти 2 000 000 жиналды. Сіздер білесіздер, и одан да қымбат тұрады, и примерно 8-9 000 000 тұрады Шымкентте, ең арзаны деген. Сондықтан давайте жеткізіп тастайық, соңғы видеомды пост қылып тастайық, немесе біреулерге жіберіп стористарыңызға салыңыз. Кім қалай көмектеседі, 100 теңге болсын, 1000 теңге болсын, каспи тағы да тестілеуге осы жерге давайте толтырып тастайық. Всем привет, достар! Бүгін 2-ші күн, жақсы күн, тәтеге күні қабарайын деген. Екі кішкене азық шығарды. Без тебя все казнь, будто искры сари. Ты люби меня, как белые лилии. Но если вдруг ты уже не горишь, просто возьми меня, набери. Я брожу весь мир. Маған ағам көмектесіп жатыр. Қазір кетеге тұрып кеттік. Шымкентте жаңбыр жауып кетті. Мына анамыз пока что мына жерде тұруға тегін рұқсат берілген. Ал егер үй салып қойғаннан кейін уже босату керек болады. Да,
Ага, қалайсың? Жақсы ба? Біз борда Айдананың каспийіне жасадырып. Қалайсыздар? Жақсыздар ма? Көрсеңіз қанша жиналғанын. Және арғарта да жинай береміз, ойлап қалмаңыз, тоқтадық деп 241 теңге тағы да түсті. 22700 теңге болған. Қараңыз, сізге қандай әңгімелер жазып жатыр? Алла қаласа барлығы жақсы болсын. Мейірімді адамдар. Көңілден мұң шағарлады. Мен рахмет дейсіз. Сіздерге үлкен рахмет, сіздердің арқаларыңызда осы барлығы. Сондықтан збор арғарта жалғастыратын боламыз. Мына жерге тағы да каспий тастап кететін боламыз. Сол каспийге жүре берсеңіз. Әйтеуір даларда суық кезде жұқа кейін жүреміз да, жылы кезде қабат-қабат киіп аламыз. Не әңгіме деймін да. Бірақ мен алдында ауырғаннан кейін чөтте қорқып қалдым. Далада 15 градус, но все равно қабат-қабат киініп жүремін. Наконец-то қыдыруға шықтым, паркте жүрмін. Өзім жалғыз, қандай кайф. Адамдарларыңыз күшті, бәрі қыдырып жатыр. Алматы оживилась прям. Бәрі ұяларынан шығып, бүгін ұйқыларынан тұрып. Нақты ғалымдар барыңдар. Оказывается, күн жылыма жүр екен ғой. Кайф болып тұр. Нақты мороженое алып. Күшті кептерлер көп мында. Ассалаумағалейкум! Нет, Садыр, банально так не пойдет, брат! Ассалаумағалейкум! Да завязывай, братан, ты че? Давай, Садыр, на счет три, ты мужик, соберись, давай! Ассалаумағалейкум! Айрылы күн жанына ішінде! Білмеймін ғой, бір амандасуды айтып жыр болып кетті ғой. Мы начинаем. Кеш байланысқа шықтым. Ассалаумағалейкум, баршаларыңызды қалайсыздар, достар, амансыздар ма? Ауа райы өте керемет. Біздің есіктің алдында күнде серьезный адамдар жүреді осындай. Неше түрлі жұмыс істейтіндер анамнан, мына жерде офис болыстар бар. Серьезный жігіттердің біреуі осылар. Бүгін жайменде бір жерге шығып бара жатырмыз қазір. Күн ыстық. Суық болса суық дейміз, ыстық болса ыстық дейміз. Білмеймін әйтеуір, адамға ештеңе жақпайды ғой. Тұр, тек кет фото. Still have a video this one, а? А, video. Любойыны ле бересі ғой. Айтпақшы, кеше мен сүрке сүрінші, айтқанадан бір звезда екен Американың. Мәссе. Бірі сүреттерін қалдырам, бақ, бақ, бақ. Ай. Қайсы Юрий Гагарин? Қайсы Юрий Гагарин? Мәне, брай, мәне, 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 молодой совсем вроде. Мен Москвада содан кейін жұмыс істедім. Бұл қыз жақсы оқыған, жақсы неткен, и Москвада бар срет болған. Той вот, который там. Самый первый. Қандасыңыздың бағы бар екен. Юрий Гагаринмен суретке түскен. В общем, мына жерде бір қыз парковка таппай тұр еді, ішке сөйлесіп беріп, өз ақшасын төлеп. Он күйеуі бар шығар, қайақтан білесің не? Инстаграмнан алайын деп көреміз. Каналыңыз. Жәке? Мені кіргіздің бе? Каналы. Ой, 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 жәке, не аласың оны? Не аласың оны? Жоқ, просто қара, бір қарай шыға тебе. О, пиздец, мен жетемен жерде төрлеп тұрған. Ойнап жүресіз де, сука. Біреудің машинасын мен біреуді түсіндіріп жүр. Біреудің машинасын мен жәке, сен де барып машинаңды ашсай? Көрші, дейінемді. Ой, бой, күш жетеді ғой? Нет, нет. Түрмек барасы бәлі? Я верс, гантелі мен зәдімі всю жүрізін. Да, бір екі шын. Да, да, да. Әрек, кім? Шын әс көш, шын. Сен ақпай 100%. Шын. Ол қатқа, адам. Көрінің ба? Саған қолы беріп. Өмір бақи арақ ішпей, спорт айналысқан атамыз. Көрінің қол қатты ішінмейді. Денеңізге қарасам, бірақ күшіңіз бара адамға құсамайды, чесно. Бірақ күш жатыр сізде. Қатағы кеу, қатағыңыз кеу. Қытық жаманы кеуі. Адамын қытықта отқан шы. Жақсы. Дарын. Бәсеке! В общем... Арай рафчиттер еғы, короче. Арай рафчиттер еғы, апшинеда ұшы, да? Мынау да майыс бәйм екен. А, майыс бәйт екен ғой. Жүрек, менің ғашығым қайда? Әр қыздармен сұрадыр.
Аригато! Мынау өзім лишний қайғым мынау менің. Туысқандыкі, мынау нағашыларымдыкі, мынау інілерімдіки, анау тұрған достарымдыкі, қайын жұртымдыкі. Рум турма со былай болу керек негізі. Басталды. Оо, былайдан. Салам, бро. Рулі отырасың. Чего там? Вай, ба. Жататын комнатасы мынау. Родной. Сейчас кушаем хлеб. Салам. Ассаламу алейкум. Болды, осыдан кейін баға пупер. Анау барлықтарын рум турды қойыңдар. Түсірме қойыңдар. Өкініштісі елімізде осындай мекеме бар. Ал біз қолдан келгенше кішігірім көмегіміз болсын. Өзің едің тілегімде жар боп тұндың жүрегіме мені сені түсінеді. Керек саттарды алып бәрін өз көздерімізбен қазір бірде жарқын құшақ жайғанайым мен ешқашан да қаттарымыз ол жерге барды кейбір шақ. Осы жарық дүниені көруге саған жарық дүниені сыйлаған адамды осындай жерге сөйлемей білген жарық дүниені көрсеткен адамды осындай жерге алып келмекші ешқашан. Ақтау ойласың ба? Иә. Ақтаудың қыздарын сындырма дейсің. Жоқ қой, қыз сындыру деген жоқпыз ғой біз өзіміз лично. Көке. Көке өтірік айтып тұрсың. Бірақ ақтаудың қыздарсың ба? Сындыру қажет бермепті әйтеуір. Осы бергеніне шүкір. Жоқ, жоқ, қыз сындыру ондайға жоқ біз ғой, білесің. Бітті бермеш. Тыныш қайтып, тыныш келуге уәде беріп, ой, ешкімді сындырмауға десейші. О, а? Чоғи өткізбейсің ғой. Айтасың ба? Жүр ал. Ләш, ақ көңілмін ғой. Түбіме жетеді бір күн ақ көңілдігім. Мен дәл қазір пост салдым, сол постты соңына дейін көрулеріңізді өтінемін. Білмеймін, менде сөз жоқ. Өзім білмеймін, не айтарымды білмей отырмын. Менің соңғы видеомды көрді деп ойлаймын. Егер көрмегендер болса, бір рет кіріп страницамда тұр, көрсеңіздер болады. Жалпы ол жердегі мақсат бір мақтаныш, бір жасампаздық емес. Сіздердің жүректеріңізге бір нәрсе болса да жетсін деген ниетпен салынған болатын. Біреулері дұрыс түсініп жатыр, біреулері дұрыс түсінбей жатыр. Бастысы менің ниетім түзу. Және де бір тілерім елімізде қарттар үйі мен балалар үйі аз болса екен деп тілеймін, вообще жоқ болса екен деп тілеймін. Барлықтарыңызға рахмет, қайырлы түн. Өте өкінішті, бірақ елімізде осындай жер бар. Бұл ақиқат. Жастарға айтарым, ата-аналарын қадірлеңдер. Асқар тау әке анасын тасап аяулы. Ой, спасибо.
Не забывай бабушек, дай Бог им здоровья, чтобы им в жизни хоть чего-нибудь было. Всем привет, қалайсыздар? Мен соттам зарядка сөйлеп қалды, зарядкада біраз тұрды. И өзімді зарядкам бітіп қалды, демалуға келдік. А қыздармен жүрміз. Ойбай, күлкісі. Сау. Екеуі спорт етіп жатыр, кім суда көбірек болады деп. Давайте кеттік. Бір, екі, үш. Бувайды ғой. Брешки, тепшки, бетинки. Оу, брешки, шауып кел, сен барып кел. Оу, брешки, жәңгір байды тау.